Madzulo abwino alero Lachiwiri, ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Mercy Zamawa ndi mzangayu Savita Wilima. Koma poyamba, nayi mitu ya nkhanizi. Boma lalimbikitsa mzika za mdziko muno kuti ziyambe kupeza mayankho pa mavuto omwe dziko lino likumana nawo kudzera mu luso la makono. Bungwe la Roads Fund Administration, RFA, lapereka ndalama zokwana 15.5 billion kwacha ku khonsolo ya mzinda wa Lilongwe kuti imange komanso kukonza misewu mu mzindawu. Ndipo bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mchigawo chakumpoto la Northern Region Football Association, NRFA, lati lili ndi nkhawa kamba kakuchedwa kwa ntchito yokonzanso bwalo la zamasewero la Mzuzu. Tsopano nkhanizi mwa tsatanetsatane. Nduna ya zofalitsa nkhani ya Shadric Namalomba yalimbikitsa mzika za mdziko muno kuti ziyambe kupeza mayankho ku mavuto omwe dziko lino likumana nawo kudzera mu luso la makono. Ndunayi yanena izi pomwe imakhazikitsa mpikisano wa anthu aluso mdziko muno omwe bungwe la MACRA lizichititsa chaka ndi chaka. Beatrice Mwape anali komweko ndipo wafika ndi ripoti. Mpikisanowu awukhazikitsa molingana ndi nsanamira za mumasomphenya a dziko lino a 2063 pa zaulimi, mafakitale, kutukuka kwa anthu pa luso losiyanasiyana ngakhalenso luso la makono. Malinga ndi bungwe la MACRA, cholinga chake ndi kuonetsera luso lomwe likubweretsa kusintha m'magawo osiyanasiyana achitukuko, kulimbikitsa anthu kuchita zaluso zosiyanasiyana komanso kulimbikitsa aluso ndi kuzindikira luso la makono lopangidwa mdziko muno. M'mawu ake pokhazikitsa mpikisanowu, nduna ya zofalitsa nkhani a Shadric Namalomba ati mpofunika kuti Amalawi ayambe kupeza mayankho pa mavuto a mdziko muno kudzera mu luso la makonoli. A Namalomba ati izi zithandizira ku chitukuko cha dziko lino ndipo ati boma liwonetsetsa kuti likupereka zoyenera kuti ntchito yotukula luso la makono mdziko muno ipite patsogolo. Anyamata awa ali ndi kuthekera ndithu kutithandizira zimene apangazo, katswiri zimene apangawo loko titha kumagulitsa kunja, kumagulitsa kunja. Ndi zotheka kuti njira zimene apanga anyamatazi tithanso kumagulitsa ku dziko lonse lapansi lino ndi kumapeza ndalama. Mwinatu nthawi yakuti tizingodziyang'anira kuti ayi, tilima chimanga, ayi, tilima fodya, ayi, tilima nsawa, ayi, tipanga mwina mwake, tiyambeno kuganiza mwina mwake mosinthika kuti no, maluso ngati amenewa achinyamatawo titayikapo ndithu chidwi ndikuwapatsa zonse zoyenerera, titha kuyamba kupanga ndalama. Mawu ake, kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi a Naito Yasushi ayamikira boma pa ntchitoyi. Iwo ati pakufunika mgwirizano kuti maluso amakono omwe akubweretsa mayankho pa mavuto a mdziko muno apite patsogolo. A Yasushi ati Japan igwira ntchito ndi boma komanso achinyamatawa popititsa patsogolo lusoli. Ndipo mkulu wa bungwe la MACRA a Mayamiko Mkoloma ati cholinga chawo nkuonetsetsa kuti luso la makonoli likuchuluka mdziko muno komanso likuyankha mavuto a mdziko muno popereka ntchito kwa achinyamata ngakhalenso kutukula chuma mwa zina. Apa iwo apempha adindo osiyanasiyana kuti athandize poyika chuma chawo ndi kuthandiza amalusowa kuti dziko lino lipindule. Pakufunika kuti ma innovation amene wawa apange grow, akule. Kodi angakakule bwanji? Pamenepoponso pakufunika kuti pakhaleponso kabungwe kamene kangathandize kuti tima innovation timene titi tipangidwe package bwino ndipo tikhoza kugulisidwa maiko akunja. Amenewo ndi timati ma incubators, ndi Malawi munomo tili ndi mabungwe osiyanasiyana amene ali dera limeneli. Komanso tikatero, pakufunikanso ma experts, makadaulo odziwa kupanga kuchulukitsa ndalama, kupangisa kuti ndalama zichuluke. Ana waso, achinyamata athu aso ndofunika kuti aphunzitsidwe kuti kodi ndalama angapange bwanji. So muchoncho ntchito iyi yopangisa kuti ma innovators, ukadaulo upite patali pofika pothandiza dziko la Malawi, si ntchito ya bungwe limodzi, koma pafunika kuti kugwirizana, mabungwe onse akhale pamodzi kuti ntchito ipite patsogolo. Anthu aluso oposa 260 ndi omwe anapikisana nawo ndipo 20 ndi omwe awasankha kuti awaunikenso. Opambana awiri pa mpikisanowu akayimira dziko lino ku msonkhano wa AI for Good ku Geneva mdziko la Switzerland mu mwezi wa Julayi. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Nduna ya zamaboma ang'ono ndi chitukuko cha madera akumidzi ya Ben Phiri yati boma lakhazikitsa ndondomeko yosamutsa anthu ena ogwira ntchito zosiyanasiyana m'makhonsolo a mdziko muno ngati njira imodzi yolimbana ndi katangale komanso kulimbikitsa ntchito za m'makhonsolo. A Phiri ayankhula izi pa msonkhano wa makhansala achizimayi omwe aukonza ndi abungwe la Malawi Local Government Association. Upile Kaisa wafika ndi ripoti. Ndunayi yati katangale komanso kunyalanyaza pa ntchito ndi zina mwa zinthu zomwe zikusokoneza ntchito za boma. Pachifukwa ichi, iwo alimbikitsa makhansala achizimayiwa kuti agwire ntchito mozipereka ndi motsata malamulo. Choyambirira nchakuti a President a dziko lino, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, abwera ndi magwiridwe a ntchito anyuwani amene mwina mkumbuyoku kunalibe kwenikweni. Kuti ife tipange zimenezozo, tinayenera kuti ma members of staff athunso tiwachape, tiwachite orient ndi kuti adziwe kuti magwiridwe a ntchito adzulo si magwiridwe a ntchito alero. Ndiye wonse ndi wokonzeka padakali pano kugwira ntchito motero. A President afuna kuti anthu azikhala ndi value for money, azidziwa kunena kuti ndikapita kuchipatala nkapeza zoyenerera, wakwa DC akabwera atitumikira ndi quality yoyenerera. Ndiye kuti zikachita choncho zichita bwino. Ndiye kusunthasunthako ndi nkhani yonena kuti tionetsetse kuti aliyense akuyamba mwanyuwani. Mkulu wa MALGA, Hadrod Mkandawire, watsindika zakufunika kwa msonkhanowu ponena kuti ndi imodzi mwa njira zomwe makhansalawa amafotokoza mavuto omwe amakumana nawo. Panapezeka kuti pakufunika kuti pakhale gulu, bungwe kapena kuti pansi pa bungwe ya association ngati kholo la makhonsolo, kuna kuti azimayi amene ali makhansala adzikumana nkumagawana no ma experience, kumauzana amene zikuyendera, komanso kumabweretsa poyera zomwe zikuwaphinja. Kansala wa dera la Likulezi ku Phalombe, Judith Senjere, wati zina mwa zinthu zotsamwitsa zomwe amakumana nazo ndi kuchepekedwa pa nkhani zachuma, kusagwirizana pakati pa amayi ndi kuyang'aniridwa pansi. Pali zotsamwitsa zambiri m'madera athu. Nthawi zambiri kumakhala kudereredwa, kudereredwa kuchoka ku community komanso kudereredwa kwa ife eni. Timaona ngati sitingakwanitse. Mukudziwa inu, ngati mzimayi nthawi zambiri umakhala ndi mtima woganiza kuti ine ndine mzimayi, sindingathe, pamene chilungamo chake mzimayi wina aliyense akhoza kukwanisa. Koma mzimayiyo kuti akwanise pamafunika support yosiyanasiyana, ngati kunthandizira financially, nkhani ya ndalama, kumthandiziranso upangiri mwina wamaphunziro kuti aziwe, akochedwe, adziwe kuti akamathandiza anthu ake mu community yake ayende njira zotani kuti ayende mosatsamwitsidwa. Msonkhanowu ukuchitika pansi pa mutu oti kusintha kagwiridwe ntchito ka maboma ang'ono polimbikitsa azimayi pa nkhani za utsogoleri. Upile Kaisa, MBC News, Blantyre. Nduna ya zamaphunziro, sayansi ndi luso lamakono, a Bright Msaka, yati alangizi amaphunziro a msukulu za primary ndi ofunika kwambiri polimbikitsa komanso kupititsa patsogolo maphunziro mdziko muno. Iwo anena izi mu mzinda wa Lilongwe pomwe amapereka njinga zamoto kwa alangizi ngati mbali imodzi yofuna kuchepetsa mavuto amayendedwe omwe iwo amakumana nawo pogwira ntchito yawo. Chinsisi Moyo wafika ndi ripoti. Boma lapereka njinga za moto 114 za ndalama zokwana 1.5 billion kwacha kuti zithandize alangizi a zamaphunziro kufikira sukulu za madera akutali. Nduna ya zamaphunziro, sayansi ndi luso la makono, a Bright Msaka, ati izi zithandizira kupititsa patsogolo ntchito zoyendera sukulu za purayimale za boma. Amsaka anati alangiziwa ndi msanamira pa maphunziro ponena kuti amatenga gawo lalikulu pothandizira ndi kuwunikira aphunzitsi pa ntchito yawo komanso kuwongolera ophunzira kuti azichita bwino mkalasi. Iwo anaonjezera kuti kusowa kwa mayendedwe abwino kwakhala kukulepheretsa alangiziwa kugwira bwino ntchito yawo komanso kufikira madera akutali. Chimavuta kwenikweni ndi chakuti ma PEA amenewo kuti akafike m'masukulu amene akuyang'anira azikafikamo bwanji? Chifukwa mumadziwa inu kuti sukulu zathu zili patali patali. Ndiyeno takhala kuti PEA ali ndi masukulu 10 oti aziyang'anira, azilangiza, azifika bwanji m'masukulu 10 amenewo? Ndiyeno pamakhala povuta kuti aziyenda pansi, azipita m'masukulu amenewa kukalangiza aphunzitsi, ma headmaster ndi ena kuti kodi sukulu ziziyenda bwanji. Koma pano azifika mosavuta, akhoza kuyendera pa sukulu angapo pa tsiku kugwira ntchito ndikuonetsa kuti mudera lake maphunziro akuyenda bwino. Ndipo m'mawu awo, a Raphael Bereko, Omwe ndi woyang'anira alangizi a zamaphunziro m'boma la Mchinji, anati njingazi ziwathandizira kupititsa patsogolo ntchito zawo. Mapeya ambiri tili ndi mavuto amayendedwe kuti tigwire ntchito yathu. Choncho lero popatsidwa njingazi tayamikira kwambiri, ndipo pamene talandiranso uphungu wakuti njingazi nzofunika kuti tizisamale pamene tikuzigwiritsa ntchito, izi ndi zoona zake. Monga anduna anena, chilichonse kuti chigwire ntchito yake yoyenerera chimafunika chisamalidwe. Choncho ndi uphungu wanga, mopolokezana ndi mmene anduna alangizira, kuti njingazi tizigwiritse ntchito moyenerera, ndipo tigwiritse ntchito pamene tikukagwira ntchito yathu m'masukulu, kukathandiza kuti maphunziro apite patsogolo. Pali chiyembekezo choti njinga zamotozi zithandizira alangizi kufikira sukulu zonse za pulaimali za boma mdziko muno. Chinsisi Moyo, MBC, Lilongwe. Bungwe la Roads Fund Administration, RFA, lapereka ndalama zokwana 15.5 biliyoni kwacha ku khonsolo ya mzinda wa Lilongwe kuti imange komanso kukonza misewu ya mu mzindawu. Poyankhula ndi MBC mbali ziwirizi zitatha kukambirana, mkulu wa bungwe la RFA a Stuart Malata ati bungwe lawo lakwanitsa kuchita izi kamba kuti tsopano layamba kulandira ndalama za msonkho kuchokera ku mafuta, kapena kuti fuel levy, zomwe silimalandira mzaka 3 zapitazi. Kuchokera ku Lilongwe, Patrick Dambula wafika ndi ripoti. Pakutha pa zokambirana pakati pa bungwe la Roads Fund Administration, RFA, komanso khonsolo ya mzinda wa Lilongwe, zomwe cholinga chake chinali kukambirana mmene misewu ya mu mzinda wa Lilongwe ilili, bungwe la RFA lapereka ndalama zokwana 15.5 biliyoni kwacha ku khonsoloyi ndi cholinga choti likonzetse misewu. Mkulu wa bungwe la RFA a Stuart Malata anati misewu yambiri mu Lilongwe ndiyowonongeka ndipo sizikadatheka kuyikonza mzaka zapitazi kamba kakuti panalibiretu ndalama. Amalata anati ndalama zakhonza kudzazonjezera pakatikati pa chaka malingana ndi mmene khonsolo ya mzinda wa Lilongwe ingachitire komanso ngati ndalama zapadera zingadzapezeke. Iwo akufotokoza za chiyembekezero chimene ali nacho kuchokera ku khonsolo ya mzinda wa Lilongwe malingana nkuti tsopano bungwe lawo lipereka ndalamazi. Tikufuna iwowa azigwiritse ntchito ndalama zija moyenera. Ati tifuna misewu imene atakonze ikhale misewu yolimba. Ati komanso misewu ya makono, osangoti ungoyika msewu osayika moyenda anthu, moyika njinga, opanda ngalande, iyayi, zimenezo sitikufuna. Pothirapo ndemanga pa zimenezi, mkulu wa khonsolo ya mzinda wa Lilongwe a Clement Stambuli anati pali misewu ina ya mu mzinda wa Lilongwe imene ikufunika kuyiyambiranso kumanga, pamene ina ikufunika kungoyikonza pena ndi pena, pamene ina imene idayima kamba kakusowa kwa ndalama ikungofunika kumalizitsa. Mwa misewu ina imene ili pansi pa ntchito imeneyi ndi msewu wochokera ku Sherabu ku Area 47 kudutsa pa mtsinje wa Lingadzi kukafika ku Bingu National Stadium. Msewu wina ndi wochoka ku Area 18 kukafika kwa Senti, pamene wina ndi wochoka mu msewu waukulu wa Chilima Highway kukafika ku Kamuzu Barracks. Ntchitozi zikuyembekezeka kuyamba miyezi 2 ikudzayi, malingana ndi Astambuli. Misewu imeneyi tiyamba posachedwapa. Ifeyo ngati Lilongwe City Council tikufunanso kuti tikhale ndi mgwirizano ndi Malawi Defence Force yoti tithandizane nayo kukonza misewu ya mtawuni ya Lilongwe. Komanso tili ndi misewu ina imene inayambidwa kale kumbuyoko, koma chifukwa cha ndalama zaka 3 zapitazi ntchito zonse za misewu zidayima. Ndalama zinakhala ngati zinavuta kwambiri, ndiye panali makontrakta amene amagwira kale ntchitozo. Ndiye mmene ndalama zabwera, tipitano kukayitana makontrakta aja kuti tikhale pansi tikambirane kuti tiyambepo kuti kodi ntchitozi tigwira motani. Pambali pa khonsolo ya mzinda wa Lilongwe, pali makhonsolo enanso a m'mizinda ina, ma municipality komanso makhonsolo a m'maboma amene atapindule nawo ndi thandizo la ndalama lochokera ku Roads Fund Administration. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Nduna ya zamalimidwe a Roza Mbilizi lero yatsekulira malonda a fodya ku msika wa Chinkhoma ku Kasungu ndi pempho kwa alimi kuti apitirize kulima fodya wapamwamba yemwe angakhale ndi chikoka ku misika. Pamene msikawo umayamba, fodya wina amamugula $3 ndipo mtengo wochepetsetsa unali $1.20. A Mbilizi apemphanso ogula fodya kuti agule fodyayi pa mtengo wabwino kuti alimi apeze phindu kuchokera ku ntchito yawo. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tionenso mitu yake madzulo. Boma lalimbikitsa mzika za mdziko muno kuti ziyambe kupeza mayankho pa mavuto omwe dziko lino likukumana nawo kudzera mu luso la makono. Bungwe la Roads Fund Administration, RFA, lapereka ndalama zokwana 15.5 billion kwacha ku khonsolo ya mzinda wa Lilongwe kuti imange komanso kukonza misewu mu mzindawu. Ndipo bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mchigawo chakumpoto la Northern Region Football Association, NRFA, lati lili ndi nkhawa kamba kakuchedwa kwa ntchito yokonzanso bwalo la zamasewero la Mzuzu. Takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Nthambi yoona zophunzitsa anthu zinthu zosiyanasiyana mu unduna wa zamaboma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi yayamba ntchito yokhazikitsa mabwalo okambirana nkhani zosiyanasiyana. Polankhula pa msonkhano okhazikitsa ntchitoyi m'boma la Blantyre, ogwirizira udindo wa wamkulu wa nthambiyi a Lawrence Useni ati mabwalowa athandizira kufalitsa uthenga woyenera pa zochitika za mdziko lino. Ruth Chinangwa wafika ndi ripoti. Malinga ndi a Usen, mabwalowa awakhazikitsa ngati njira imodzi yokwaniritsa mfundo za chitukuko za 2063 zophunzitsa anthu nkhani zosiyanasiyana. Mabwalo awa akutsatira masomphenya amene tili nawo a Malawi 2063 a dziko lathu, makamaka zaka 10 zoyambirira, pamene tikukamba za kusintha maganizidwe ndi machitidwe a zinthu zija, pa Chingerezi tikuti mindset change. Mindset change siyingabwere mogwiritsa ntchito mphamvu, ndiye tikudzatenga njira yokuti tiyaphunzitse Amalawi kuti asinthe maganizo awo pa machitidwe a zinthu. Pa nkhani yophunzitsa anthu ku Malawi kuno, kwa nthawi yayitali aliyense akhala ophunzitsa anthu chilichonse chimene akufuna opanda boma kuonapo kuti kodi anthuwa akuphunzitsidwa zotani. Ndiye pano ngati boma tatenga tsopano gawo lakuti tiziyang'ana kuti zimene anthu akuphunzitsidwa ku Malawi kuno zikhale ndi mmene ndondomeko wa boma ulili, komanso kuti zinthu zija zikhale zofanana. Polankhula pa mwambowu, bwanamkubwa wa boma la Blantyre a Alex Dooko ati mabwalowa alimbikitsa anthu kumadera kutenga nawo mbali pa chitukuko momasuka. Blantyre pakali pano nakuti tikhazikitsa ya pa district level kudzera ku DEC yathu, komano ngati kwa T/A kwathu kumene tikapange pilot tikoyambira ndi kwa T/A Chigalu. Takhala tili ndi mavuto ndithu nakuti nkhani zokhuzana ndi kuphunzitsa anthu za civic education, nthawi zambiri timangowasiyira amene amapanga zimenezi ndi abungwe la NICE komanso mabungwe ena amene asali aboma. Komano tivomereze kuti nakuti ntchito imeneja ndi yayikulu. Malawi ndi wamkulu, ntchito imativuta ndipo yakhale kutivuta kuti tikafikire anthu bwinobwino, chifukwa tifuna anthu asinthe mmene amaganizira, komanso kuti anthu azikhala ndi umwini pa iwo eni ake ndi dera lawo ndi zitukuko zawo. Pafupifupi mabwalo 400 akuyembekezeka kuwakhazikitsa maboma onse a dziko lino, ndipo boma ligwiritsa ntchito ndalama zokwana 5 billion kwacha pa ntchitoyi. Ruth Chinangwa, MBC, Blantyre. Bungwe la mgwirizano wa alimi la Farmers Union of Malawi likuyembekezeka kukhazikitsa ntchito yomwe cholinga chake ndi kutukula achinyamata pachuma, yomwe akuyitchula kuti High Value Agriculture for Accelerated Youth Entrepreneurship m'boma la Mangochi. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli, a Edwin Muthali, wati pogwiritsa ntchito ndalama zokwana 1.28 million US dollars azipereka mwayi kwa achinyamata kuti akhale ndi zochita zomwe zingawathandize kuchoka mu umphawi. Tili ndi zambiri mu lipotili. Ngati njira imodzi yothandiza boma pa ntchito yotukula achinyamata kukhala odzidalira pachuma boma la Mangochi, bungwe la Farmers Union of Malawi lati liyambitsa ntchito yomwe akuyitcha High Value Agriculture for Accelerated Youth Entrepreneurship m'boma la Mangochi. Mkulu woona zakafukufuku ku bungweli, a Edwin Munthali, ati kudzera mu ntchitoyi akuyembekezera kufikira achinyamata ochuluka ndi maphunziro osiyanasiyana okhudza njira zamakono za ulimi, kuchulukitsa zokolola, kuonjezera phindu pa zokolola komanso momwe angapezere misika yodalirika. Choyamba, achinyamata ambiri kuti apeza ntchito mu agriculture imene ndanenera kuti tifuna achinyamata 150,000. Chachiwiri, tifuna tipangenso facilitate nkhani za misika kuti achinyamatawa azipeza misika mosavuta. Tikupanga implement model yotchedwa market led approach, yomwe tikupeza kaye misika, kenako kuwauza achinyamata aja kuti apange produce, kuti apange supply msika yomwe tayipeza kale ija. Pothirapo ndemanga, mkulu woona za mapulani ndi chitukuko ku khonsolo ya boma la Mangochi, a Newton Munthali, ayamikira bungwe la Farmers Union of Malawi chifukwa choganizira boma la Mangochi pa ntchitoyi, ponena kuti ithandizira kusintha miyoyo ya achinyamata ochuluka. Achinyamata ali ndi chidwi chochuluka kwambiri ndipo amapanga mabizinesi osiyanasiyana, and ulimi and business imodzi imene achinyamata amapanga, ndipo kubwera kwa project imene kuwathandizanso kuti mabizinesi awo azaulimiwa apite patsogolo. Bungwe la Farmers Union of Malawi likugwira ntchito ngati yomweyi m'maboma ena 10. Kampani ya Smile Life Insurance yapereka ndalama zokwana 100 million kwacha kuti zithandize kuthumba la chitukuko la ophunzira pa sukulu ya ukachenjede ya Malawi University of Science and Technology, MUST. Poyankhula pamwambo osayinirana mgwirizano wa ndalamazi, mkulu wa kampaniyi, mayi Beatrice Mangwana, ati cholinga chawo ndi kupititsa patsogolo masomphenya a sukulu ya MUST popereka mwayi wa maphunziro kwa ana ochuluka. Elin Chimoyo wafika ndi ripoti. Thumbali adalikhazikitsa ndi cholinga chothandizira ophunzira omwe ali ovutika kuti akwanitse kulipira sukulu komanso kupeza malo ogona nthawi ya maphunziro awo. Ndipo chikhazikitsireni thumbali, kampani zosiyanasiyana zakhala zikuika ndalama zochuluka monga momwe Smile Life Insurance yachitiramo. Mkulu wa kampani, mayi Beatrice Mangwana, akufotokoza zambiri. Timaona zazikulu zimene MUST amapanga, and timaonanso kuti amayesesa ma initiatives oti ana a sukulu asamavutike ndi ma fees, because ana ena amasankhidwa koma mwina alibe kuthekera. Komano ma initiatives amene akupangidwawa ndi amenenso ife tajoyinawo athandiza kuti ana a sukulu amene ali ocheperekedwa azitha kupitiriza maphunziro awo bwinobwino popanda zipsinjo zilizonse, kumaliza sukulu, kenakonso kudzatukulanso dziko lathu la Malawi. Ndipo wachiwiri kwa wachiwiri wa mkulu wa sukulu ya ukachenjede ya MUST, a Wilson Mandala, ati thandizoli lawapeza pa nthawi yoyenerera ndipo liwathandiza kufikira ana a sukulu ovutika kuti akwanitse kupitiriza maphunziro awo. Monga ku MUST kuno, tikuyamika kwambiri kuti a Smile Life atipasa thandizo lokwana 100 million kwacha, lomwe likuonjezera ku dongosolo limene tinapanga lolandira ndalama kuchokera ku makampani ndikuzisunga ndalama zija kuti zikule. Zikafika stage ina yake, zikapanga mature, ife timagwiritsa ntchito zimene zatulukazo kuthandizira ma ophunzira athu amene akusowekera thandizo, monga lopereka fees, ngakhalenso chakudya komanso malo ogona. Kotero ife ndife othokoza kwabasi kwa aku Smile Life Insurance kuti iwo atiganizira. Pakadali pano pali chiyembekezo choti ndalama zoposa 530 million kwacha azitapa kuthumbali kuti athandizire ophunzira oposa 200. Edin Chimoyo, MBC, Blantyre. Amayi omwe ali ndi kachirombo ka HIV mdziko muno awalimbikitsa kuti azikayezetsa khansa ya khomo la chiberekero pafupipafupi ndi cholinga choti achepetse chiopsezo chodwala nthendayi. Pempholi, lomwe lachokera kwa dokotala wa uchembere wabwino pa chipatala cha Queen Elizabeth komanso bungwe la mgwirizano wa amayi omwe ali ndi kachirombo ka HIV la KOLA, ladza pomwe ntchito yapadera yoyeza khansa la khomo la chiberekero ili mkati m'boma la Mwanza. Themba Mwali wafika ndi ripoti. Ntchitoyi akuyigwira ndi thandizo lochokera ku bungwe la Mahekas pamodzi ndi chipatala cha Queen Elizabeth, chipatala cha boma cha Mwanza ndi sukulu ya ukachenjede ya KUHeS. Poyankhula ndi MBC, dotolo wa zauchembere wabwino pa chipatala cha Queens, Dr Green Lasten, anati amayi omwe ali ndi kachirombo ka HIV Amakhala pa chiopsezo chachikulu chodwala nthenda ya khansa ya khomo la chiberekero. Amayi onse amene ali ndi kachilombo koyambitsa HIV amayenera, tinene kuti koyambitsa AIDS, amayenera kuti pa miyezi 12, miyezi 12 ina iliyonse, timayenera kuti tiwayeze ngati ali ndi khansa kapena ngati khansa ya khomo la chiberekero yayamba kapena ayi. Izitu ndi zogwirizana chifukwa chonena kuti kachilombo kacha kamene kamamuyika mayi pa chiopsezo chachikulu kuti akhoza kukhala ndi khansa la khomo la chiberekero kamaberekana mwansanga mwa munthu amene chitetezo chake chili chotsika pa zifukwa zosiyanasiyana, pamene kwathu kuno chitetezo nthawi zambiri cha zifukwa zimene zimapangitsa kuti chitetezo cha munthu chikhale chotsika kwambiri ndi kachilombo kameneka koyambitsa AIDS. Ndipo m'mawu ake, President wa bungwe la Kola mboma la Mwanza, a Edith Kachulu, yemwe anapezeka ndi kachilombo ka HIV mu chaka cha 2010, wati chitetezo cha munthu yemwe ali ndi kachilombo ka HIV chimakhala chochepa, zomwe zimawayika pa chiopsezo chodwala nthenda ya khansa. Ineyo malangizo anga ndikuwauza azimayi anzanga kuti asaope, abwere kuchipatala azayezese nkhani ya khansa ya khomo la chiberekero, chifukwa akamayezesa khansa ija azateteza, amadziwa, chifukwa ngati ili kuyoti yangoyamba kumene, anthu aja amatetezedwa bwinobwino. Komanso nthawi zina anthu timatha kumanamizana kumidzi kucha kuti ayi, kuyezesa khansa kumawawa. Ayi, sizimawawa, ndi zabwinobwino ndithu. Ndiye ndikuwamema amayi anzanga kuti abwere kuno aziteteze. Pakali pano, mkulu wa bungwe la Mahekas kuno ku Malawi, a Lawrence Gogodas, wapempha mafumu mdziko muno kuti azikhala patsogolo kulimbikitsa amayi kuti akayezese khansa ya khomo la chiberekero. Ndi uthenga winanso umene tifuna tilimbikitse mafumu m'midzimu kuti auze anthu awo amene amakhala nawo m'midzi kuti akamamva uthenga woterewu azithamanga kumazayezetsa, komanso osati chifukwa chonena kuti anthu tikufika kumamidzi, koma ngati ali nkuthekera kopita zipatala zimene ali nazo pafupi, ndikuwalimbikitsa kuti mafumu aziauza anthu awo ubwino wakuyezesa khansa ya khomo la chiberekero. Kuchokera pomwe ntchitoyi inayambira mbomali, amayi oposa 300 ayezetsa nthendayi, ndipo mwa iwo amayi 6 ndiwo akuganiziridwa kuti ali ndi nthendayi. Themba Mwale, MBC, Mwanza. Ndipo mu nkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mchigawo chakumpoto lali ndi nkhawa kuti matimu a Moyale ndi Mzuzu City Hammers akhoza osachita bwino mu mpikisano yawo kamba kakuchedwa kwa ntchito yokonzanso bwalo la Mzuzu. Tili ndi zambiri mu lipoti ili la Ludovico Nyerenda. Potsatira kusavomerezeka kwa bwalo la Mzuzu kuti pasachitikepo masewero a mpikisano wa ligi yayikulu ya dziko lino ndi bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo la Football Association of Malawi, FAM, bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo ku chigawo chakumpoto la Northern Region Football Association linapempha meya wa mzinda wa Mzuzu kuti akaone momwe ntchito yokonzanso bwaloli ikuyendera. Malingana ndi wapampando wa bungweli, Amasiya Nyasulu, bungwe lawo komanso anthu okonda masewero a mpira wa miyendo ali ndi nkhawa kuti matimu a Moyale ndi Mzuzu City Hammers atha kutuluka mipikisano ya ligi yayikulu ya FDH, yomwe timu ya Moyale, komanso NBS, yomwe timu ya Mzuzu City Hammers asewere chaka chino. Anyasulu anatinso kulephera kuchita machawi pokonzanso bwaloli zimasokoneza matimuwa kuchita bwino pa masewero awo, kamba kuti amagwiritsa ntchito bwalo la zamasewero la Rumphi lomwe si bwalo lawo. Kumbali ya ma players, kuyenda mitunda italiitali amatopa, ndi malo moti athe kupereka performance yoti itipase ma results abwino, ma results satha kubwera. So chinatikhuza kwambiri kuti tiapemphe ameya athu atisogolere kuti Mzuzu Stadium ikonzedwe mwansangansanga, kuti ma games amene azibwera kusogoloko athe kumaseweredwa pa Mzuzu Stadium. Wachiwiri kwa mlembi wa bungwe loyendetsa ligi yayikulu mdziko muno ya SULOM, Adonex Chilonga, anati pakufunika zinthu zingapo kuti bwaloli likhale lovomerezeka. Titati tiyang'anitsitse, palibe ma area awiri, atatu amene tikufuna kufunika kuti akonzedwe kuti afike pa mlingo weniweni umene umafunika ndi a club licensing. Komano atati tatchetchapo bwinobwino ndikudidimizapo ndi chibomaki, I think ground imene iyenera kukhala ready kuti igwiritsidwe ntchito. Meya wa mzinda wa Mzuzu, Achembekezo Moses, anati khonsolo ya Mzuzu iyesetsa kuti ntchito yokonza bwaloli Iyende mwansanga. Stadium sili bwino, siyakuti kungamenyedwe mpira, komano anthu amene ali mkatimu akugwira ntchito. Zikuoneka kuti zitheka. Andipatsa 1 week kuti by week inoyi akhala akumaliza. Mbali zonse zomwe zinali nawo pa ulendo woona ntchito yokonzanso bwalo la Mzuzu ikuyendera zagwirizana kuti zipitanso Lolemba sabata yosatira kuti akaone momwe ntchitoyi ikuyendera. Rudoviko Nyirenda, MBC, Mzuzu. Ndipo pomaliza nkhanizi, nayinso mitu yake. Boma lalimbikitsa mzika za mdziko muno kuti ziyambe kupeza mayankho pa mavuto omwe dziko lino likumana nawo kudzera mu luso la makono. Bungwe la Roads Fund Administration, RFA, lapereka ndalama zokwana 15.5 billion kwacha ku khonsolo ya mzinda wa Lilongwe kuti imange komanso kukonza misewu mu mzindawu. Ndipo bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mchigawo chakumpoto la Northern Region Football Association, NRFA, lati lili ndi nkhawa kamba kakuchedwa kwa ntchito yokonzanso bwalo la zamasewero la Mzuzu. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena pa MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Mercy Zamawa ndi mzangayu Savita Wilima. Tikufunirani usiku opambana. Do you have a regime change simply because you remove the leadership? If the ideology is the same,